أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأول الله، والآخر الله، والظاهر الله، والباطن الله، خيره وشره من الله، فمعينه والنصيره في الدارين الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين بحرمة حبيبك الأمين. Cemaat-i Müslimin mire mangle prala, mire saydi mepenya, sledbenikya dini İslam eskere, Kur'an-ı Kerim eskere askeyra. Te iskajina zahvala kalbestar, karşı amaro yaratçıya hem gospodari Allah Celle Şanuh ve Celle Celaluh. Zahvala so uputingamen ko siratul mustekim ki pravo vistina Kur'an-ı Kerim eskeri. So namuklamen te ova zalutime hasarde naşavde ko delaleti ki zabluda. Nego kergamenge nasibi çibiyaya tevakera la ilahe illallah te potvrdina leskoro teuhidi kovajtano najbaro barvalipa hem najbaro čest so šaj delale perobonge. Ali akava kahalova odova dive keda kapašljova ko te ne širi se meribaya i perda angojaka ka pravelpe tegani očači pa javerča nekadika tegani Anglija mende karoda o duhovno barvalipe, teuhide skoro barvalipe, imane skoro barvalipe, tegani kahalova kaj o materijalno barvalipe, love, kera, šuže vrdja, hem saso jakale dunja jatar, nanelendar nisavo korist, sa prašina hem puv ule. Tegani pişmani kapera, hem tegani kavakera, subhanallah, Allah Teala kova çest dengamenge. İçip tevakere la ilahe illallah. O dova sebebi davdive, ka kurtarinamma, ka spasinamma, cehennemes kere pabarde yagatar, kola koro cil tano tetarel e grešnikon. O doleske penava hamdi tevakera Allah eske zul celali vel ikram, so dengamenge iman, so uputingamen ko hidayet, ko siratul mustekim. Vallahi pobaro barvalipe akalestar nane. O faraoni da sine materijalno barvalo, ali leskoro krajo sar završinja diklen, ta savdilo kopanja, svako jek koji dikela samo ko materijalno barvalipe te barvaljol, saro faraoni katasljol, te taslilo ko more o faraoni, avdisutne manuşa şayte taslyon ko more anafkerdo dünyalık. Allah Teala amen. Amare manglem, amare paşutnen te arakel inşallah tena taslova ko more anafkerdo dünyalık. Salavati selami teana amare mangle peygambereske. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam eske. Peygamberi so devil bičal gale sar posledno glasniko
haberciya Allah skoro maşkara demeskere çave. Peygamberi koji pečati sa peygamberin goro suale. Palile ste više na ne peygamberi. Peygamberi so dostojno prenesinja primisija Allah skoro kelami Kur'an azimuşan prema demeskere çave. Peygamberi so verbalno hem praktično tumačinja o Kur'ani. Palpeste mukla sarvaljanite halova o Kur'ani, sarvaljanite tumačina o Kur'ani, hem sarvaljanite halova o Kur'an azimuşan. Palpeste verbalno sunneti mukla, olajtane o hadis šerifja, hem jek praktično sunneti mukla, so o peygamberi sallallahu alaihi ve sellem ki jek prilika vakerja, svako jek tumendar, како велко дженнети, сем одола соко одбинен. Маркаш уле о джематлие. Кој си одова соко одбинел, ја Расул Аллах, ко дженнетите кувел, пучле о асхабија. Кој следи нела маман, прифатинја о дженнети, кој одбинја мо суннети, модром, улавја пе те наследи нела маман, ов којек одбинја хемо дженнети. Аллах Теала, амен, амаре манглен, амаре пашутнен, таро акава акибети, тар акая бела, те куртаринел амен, иншааллах. Пейгамберет скоро шефати амаро господари, амендар, амаре манглендар, билам амаре мулендар да сојтане кој мојра акана, ко кабујра пашлјона, лендар да те улавел иншааллах. Сарине, те ќе дамен, ко судно диве, телало санджако, телало байрако Хазрети Мухаммеде скоро, ливаул хамд. Хем кепсере скоро паните пија. Сојтано ишарети, кај кадел пеамен ге изини башо шефаати. Джемаати муслимин панда ек рамазанско рат сием ки дружба ко дерсија, ко сохбетија, ко вазу насихатија. И цил си, тари романи исламско школа, нешто повише те сиклова, нешто повише те упростина, те шај практикуина, едноставно о ислам те лочара, амаре романе джијанеске. Али пред те почмина киератутни тема, баши дискусија, тумендар, мире дикутнендар, Мухаммедескере аскерендар. Родава опико, те улавен одерси, те споделинен одерси, ко тумаре профилија, ко пораке бичален, кас пенџарена, кој си тумаре амала, ко Фейсбук. Хем тагиринен, одолен, кас со мислинена, кај белким акале дерсестар, понасиби калел, иншааллах кој имани каовел. Акавате керен дуе себе пенге. Прво тумен те керен хизмети рамазанеске, тумен да те овен дело таро хизметчие кола трудинге пе рамазанеске, те ресиарен Аллахе скоро хабери джи свако екер, а од дуито ко Фейсбук и сијамен сериозно проблеми, ке да икловава ко лайф, о Фейсбук чудно, ама буте джененге на дела хабери кај сиум ко лайф, нотификације на авена, пака мора амен лично те опоменина, те напоменина кај сием ко Фейсбук, па те дикено джемаати кај тавдела амаро дерси, хем иншааллах ола да те придружинен пе аменге ки амари тема. Бисмиллах те вакера, хем
од дерсите почмина редовно те улава на само ко почеток и средина да мека опомени наптумен, се ирати шунгюма неко бороджененцар таространство, пенена Hoca Efendi ke da джаја колајф аменге нотификација навела, хабери навела кајсијан колајф тересламенге тар дисаво профили ангиаменде правајатена нина джанаја кај тавдела рамазанско дерси. Тек пало трин диведи каја кајсијан колајф, каза молинату нешто керен аракенчаре, билам денге предлог, те сели намен таро Facebook, јако YouTube, те джако лайф, јада те джако TikTok ко лайф, ме од TikTok будна бегендинава, али хизметеске сасои ка кера иншааллах, ме вакергум кај класично дерси најшукарси таро Facebook, па те потруди намен, те акаја платформа, а навкирди Facebook на ресјарела о хабери джи свако несте тересел нотификација кај почмиња одерси барем тумен керено да ја дужност джемаати муслимин вакириндор бисмилlah одерси мукен те ширинел пе кија каја Facebook платформа. Меда ангиманде тано мочај кој пиела чај опуштинела пе. Бисмилlah кава кера на динава мака и тумен да иси тумен чај, напијава коркорио чај, заедно иншаллах пијајале. Наслонинен тумен, кај да те араклевен, соске пенена манге, Hoca Efendi некој кобукјата не, ки бути бешаја дикајато, некој вакерела Hoca Efendi кереси, амбудже не кере дикена. Тараја о телевизори, цело фамилија, кедаја амен англо телевизори, ама речаја барабар туја, бешаја дикаја, агер на кавај Рамазани, манги и бутмилова кава, дружина ја амен, амаре виртуелно, джамијате виртуелно, меджлисесте, анавкирди платформа Facebook. Бисмиллахиррахманиррахим, аскеира Мухаммед ескере. Акатар дикава тумаре коментајра да, ака направим панда ек пенџерка, дикава хем тумаре коментајра да. Ек бару алейкум селам баше сарине, сова керена селами. Опало Ермандова кирела ме кафа пијава баба. Гудлине ко вел иншаллах, кафа да пиен. Ерат дружина јамен ки ек интересно шужилачи тема. Тема теубе тај истигфар. Иншааллах. Одевел какерел насиби те халова. Очачи па со денгјале амаро господари хем гаравѓале са суштина кија каја тема. Теубе хем истигфар. Ġemaati muslimin. Allah subhanehu ve teala stvorinja e manushe. Amare dade Hazreti Adem aleyhisselame. Stvorinjale ki asavki psihofizičko struktura наслонимо те грешинел. Па Адемес керечаве грешинена. Керена гревја, ѓунахја, кусуира карши појаратчија
по господари. Али иако амен духовно мелараја амен. Мелараја амаро калби ко садр колин. Куранески изјава си. Садр. Со раклела ко рухи, нако бедени. O kalbi da ko ruhi araklo. Iako amen ѓунахенцар кериндор престапја према о шеријати, Allah е скоро канун. Огрешинаја амен. Амен духовно мелараја амаро калби. Билам амаро мангло Ресули саллаллаху алейхи ва селлем ки прилика вакер ги агар. Ке да омануш грешинела, ѓунахи керела, коле скоро калби си кавѓола јек калифлека. Те на кергја теуба. Те чистинел и калифлека. Хем наставинела интензивно палем те грешинел, хем те грешинел ѓунахенцар, одија кали флека бајрола. Бајрариндор одија кали флека ко калби, цело вило учарела пе одоле флекаја, акајатани и перда андимико Кур'ан азимушан, колеја одевел учарела овиле дисаве грешниконгере. Хем агар о калби овела круто, зорало, хем више наприминела ништо та родини. А калајта не о калбија, кола осудимеи темере. А джикеда и кали флека и си хем бајрола, ој си панда ки фаза насвало калби. Али те калило, оси муло калби. А те чистингемле, те убаја хем истикфареа, доресаја иншаллах са 100 калби. Па о калбија уле ко 3 категорија. Са 100 калби, насвало калби, хем муло калби. Дикен џемаати муслимин ме мангле праля. Хиек мануш затеанел ко покер гыда, те парварел пе керутнен, джала керела бути. Белким негде рандела, хем меларела пе васта. Белким шише кедела, меларела пе васта. Белким негде састрн марела, ја да браваритано заваринела. Белким механичаритано, белким ко градежниство керела бути, пе васта, меларела. Акана мелале вастенцар, акава инсани керете кувел. Хем одма ујдинела ли ки синијате бешел, бизо певастате товел? Ујдинела ли те джал која тако ки спалнате совел, бизо певастате товел? На, ходжа ефенди кава кере. На джала агар. Одевел пани денгја, одевел сапуни денгја. Ка тове те васта, иако та не велале, тега ни каха. Ка тове те васта, иако та не мелале, после која тако ка пашлове те сове. Еке агар,
Amenda melaraya amaro kalbi günahenzar. Sarso vastenge denga pani hem sapuni. Kalbeske odevel denga teuba hem istikfari. Оладата не средство колеа чистинела пе омануш. Опани му сапуни чистинела о физичко котор тар амаро исипе. Ама и теуба хемо истикфари чистинела амаро духовно структура тар амаро исипе. Онда кобори сиамен потреба те това амаре васта себе писо цело диве кергјан бути, танда повише и сиамен потреба те това амаро калби таро ѓунахија со кергем цело диве. Те убахем истикфар. Тано те пере пишмани. Те каинету. Те халту андрали јанза. Те овелту грижа на совест. Те пене кешкем те на керав синевре. Па од ова каиба те изразинале кичи те вакера естагфируллах. Опростин манге девла. Хем о калби те слединел чибјакере лафја, те доживинел јек емоција. Хем те потврдинел од ола лафја, хем те овел искрено кој извинување англалко девел, баш окусуира со кергја, со огрешингјапе, дали од ова према дисаво мануш, дали шај према и природата, дали према о хајвања, дали према о родителја, дали према о пашутне, или лично према о девел хемле скоро закони. Ама, мире палаем пења. Джанен, кај од ова калби, со наосетинела јанза, керела е ѓунахи, хем нанеле грижа на совест, джала, рахати совела. Грешинела некаски, поврединела нека скоро калби, уврединела ладжа керелале. А узало дова овништо наосетинела копо калби сар пишманлык. Од оватано резултати со лескоро калби учардои пердаја. Лескоро калби калило, а о калярдо калби тано муло калби. А савко калби намази да те кылдинел джабе, оручи да те икерел джабе, сарбеа кана оджа ефенди, шуншун, олафија чучена не, дике шејтане, лескоро да калби си не учардо, одоле калипаја. Ке да огрешингјапе према о адеми баши сеџда, пишманлыко на осетингја джиавдиве. Билам уштило Аллахеске лекција те одржинел, не се беп на пелоки сеџда, те дообјаснинел пе Аллахеске, те појаснинел Аллахеске обуќа пошукар те халол, каса ја лафи кергјаов. Али о учардо кало калби, корар ѓовела. Билам Аллахеске кој саджанела и ароганција си кавела, леске да те појаснинел. Ов намази кылдинја, ибадети кергја, Аллахе славинја, али саакала буќа, оле англодевел на куртаринја и тепна лела. Шејтане стар кој година лела, би го гја коротано. Со скјов си не буд паше Аллахе зул джелали вел икрам. Еке аменда. Те грешињам некаске. Те огрешињам амен. А на хала амен јанза. На осетинаја пишманлыко. На дикаја и кривица аменде. А амен си ем крива. Онда амен си ем кохалие и блисецко.
И разлика лестарджи амен деци, ке да амен као шејтани на амен. Само вајлани амен ги искушение сарчатали. Ке авако дојдрома, хем те ачува баркаш, те на джана кај теджа. Ке да анги амен дека дика јек адеми, каске каваляни те понижи на амен. Одоте више, ко калјардо калби о его си баро. Грижа на совест на не, те грешиња рахати совела, никато кусурики песте на дикела, са ваверен окривинела, са ваверасине леске крива, со овно успеиња ко живото. Со надоживиња ни са во просперитети. А савке мануша, со јанза на нелен, пало ѓунахи, ола калјарге, по калби одевел, муле калбестар те аракеламе. Муле калбеске, давети те кере, насихати те кере, дерсите и кере, тано исто, сар ко пазари короленгоро, те икале ајна, ки Сергија те бикне. Сарна не одоте берекети себе пио короле на кинена ајна, хемленге ајна на валяни, калјарде калбеске, каскоро калби више зоралило, себе пи перда, со учаргјале, ѓунахенгере кали пастар, муле калбеске насихати исто агар, фајда емкари, нанела, Аллах Теала те аракел, амен, амаре манген аксавке, халестар иншааллах. Буду опасно дерси ерат. Буду опасно тема каја ерат. Сателити валяни те кера амаре калбија. Амаре кана. Те да кан, те шуна. Мазаллах, мазаллах. Мате овела мен сигурност авдиве кај кылдингјам теравија. Хем те вистина кај спасингјам амен. Иблис, дуј миле берша кылдингја. Али на спасингјале о намази. Акава те бути важно. Ера такатар керајалав. Бисмиллах вакерен, одерси сарине, пандаје круго споделине. Amen grešinaja. Cemaat. Amen grešinaja. Ademez kere çave, günah ya kerena. Bilen yek hadis-i şerif dik akate mezabelejim. Dik. Amen našti ovая безгрешна. Омануша, насием керде, ки асаки психофизичко структура амаре яратчи астар. Амаро яратчи, амаро створители асаке створинге амен. Гюнах кјајрате ова. Билем кој хадис шериф, Ресули Зишан, алейхиссалату веселам, сова кергја. Амен. Те дореслам да коди во начин те ова безгрешна, бизокусуира. Одевел како селаментаро муј упрала кај апув. Ја, шунена кана сова кјога пегамбер. Хава совлико Аллах джеллешануху. Те почминген, те нагрешинен више. Еке дореслен јек асавко ибадети, асавко хали више тумен гюнах ја накерена. Те бишај си на асавко нешто те доресен, валлахи одевел канашавел си не тумен пувјатар, ако тумаро тан ка створинел си не грешник ја.
мануша сока грешинен, хем пали од ова пишмани каперен, Аллах еске ка обратинен пе, теуба кароден, афи кароден, камолинен. Па одевил, олен казамангел, хем оленге ка опростинел. Сахих Муслим забележинге о хадис шериф, ки тема теубе дешу јекто хадис шериф, исто Ахмед ибн Хамбел забележинга ко муснет трито томи душелу трианду овтото хадиси шериф сјакава. Значи, сахих хадис е старкера јалав. Кодиса во случај аменте до реслам, тема грешина, Аллах Теала, како селамен, таромуй, акале пувјатар. Ко амаротхан, грешник ја канел, кедака грешинен, истигфари хем теуба те керен, па одевил те замангелнен, хем те опростинелнек. Онда, акале хадисеш стар, халоваја кај одевил мангела амен, кија каја какава театар анавкердо дунја, амен те кела амари грешничко улога, али те иранамен ки суштина, те осетина, кај амен сием Аллахескере слуге, хем немокна, хем несовршена, кај и сиек створители, со или ка казнинел, или ка наградинел амен, па амен те обрати на амен, ко амаро господари, родиндор лестар афихем опрост, а ов мангела те андарел ко тан пиулога сардевел, па те опростинел е грешникон гере гревија. Еке джемати муслимин, амен, а демеске речаве, јака грешина, а јас им керде. Тамам грешина ја. Ало нова година пилам. Музика шунгам. Упроа стајля, келјам. Сијамен некој ко машине келела. Комари келела. Леле и плата цело одори легарга мочорно. Акана и масек Рамазан. Со мисли нена. Валяните дикарен, која ловеки джамија ки теравија, дик джира ти пила. Кале нашти, кале але таро машине. Джира ти, упро астајла кел, ја авдиве панлапе ки шамија теравија кълдинела, ја раб. Аман молинавату мен, верник ја сием, асавке му абетјана. Особено е грешникон ген, ма. Соске амен шај помоđinaja е шејтанеске, те дујрара одоле мануше со ало ко Аллахе скоро кер, овда те родел нешто Аллахе стар ко акава бахтало масек Рамазан. Наваляни ваверен те дика. Амен те дика. Амен те исправина. Амаре кусуира те вакера. Те дика. Иса ибни Мерием сарва кирга. Ма те дика исламка ки јак, амаре праленге. Него те дика одиреко англиаменте. Учуже лафја сјакала. Амен, напротив, ки джамија те диклем, асавко джунахкјари ало ки теравија ки джамија. Амен валяни те ангалинале. Амен валяни ко сафи леске танте мука. Касте ги нам махари, али ало мансар те кълдинел, од овај знако кај одевел повикуингјале ко покер. Овда одазивингјапе. Мате поможина е шејтане ки лескери мисија. Те дикале сар грешнико, хем сар вишок ки джамија себе пи лескере гревија.
или па оходжалајра. Те критикуинено долен со керге нова година, китинге елка, пака на ки џамија. Шукур валяните вакера. Елхамдулилла, ма критикуинен. Грешинге омануша сотекер. Иса алейхиселам ке да дикла дуе прален со долена сине маче кој езеро. Со вакер галенге мукен и мрежа ту марева стенда. Јола мукле. Кла скопани. Пирен палманде. Касикававтумен од акана теловинен манушен. Хемола од дазивинге пеко Иса ибни Мерием. А савке валяните ова, джемати мислимин, која кава масек Рамазани. На само оходжа. Село джемати. О Јахудие, Бени Исраил, Иса ибни Мериеме, кеда диклеле чоренцар, ховавне манушенцар, далаверджиенцар, гюнахкаренцар, джирати зина керге, пиле. Вакергелеске, ей Иса, те сијан пейгамбери. Соске акале грешникон цар сијан. Ава амен деки синагога, дик иси одоте пуре мануша со парниле ленгере чора, нон-стоп ибадети кериндор, сежда кериндор, то танакате валяните овел те сијан пейгамбери, а на грешникон цар те пирео со какија хемо махале. Иса алейхиселам со вакерга џемати муслимин, сородела доктори машкаро састе мануша, бар кашачиле о Јахуди. Одевел ман бичалгјама башо нашавде бакре машкар Исраилеске речаве. Амен да џемати муслимин, акале дерсенца бичалдесием башо нашавде бакре нарува. Бакро со символизиринела. Кротко, наивно, искрено. Некој залутингја, пиляпеске, пилямбе во просотекера. Ака на алянлик китерабија, елхамдулилла. Барема кавада со кереја, елхамдулилла. Тај сака валяни туке коте не шири. Каваляни туке котабути да. Кет кабулярен туку и мори да, ака ја сежда бут важна ковелтки. Шукур со алян валяните пена. Келгја мук, келгја. Јек диве, јек таро баре мутасаввуфја, машкар јек лен одоте, кедин јапе муриден, дерси дела, окоја рик палем, пијанджие, пиена песке, тамбура башалина, донга. О мурид ја холянге, шейх вакерга, арман де акален. Кава суфија, ваздингја певаста, шунен со вакерга. Ја Рабби, сар веселингјанлен ки акаја дунјаја, веселинлен агар ко ахирети да. Сар уле мераклие, ки акаја дунјаја, мераклие нековен, колко вада арети. А савки до вакерга. Амин вакерга. Кеда одова, одотар уштел и тамбура пагела. Пат! Окола лено бардакја. Та! Ко муршиди авена ровиндор. Естауфируллах мин кулли земби ва атубу илейх. Пишмани оваја, шейх ефенди, пишмани оваја. Баркаш ачиле о муридија. Муршидескери дова сине, ола веселинге пеки дунјаја. Веселинен ко ахирети да. А за теовен весела, кефлие ко ахирети, мора иманеате џампеске одори. Кергјаленге ки суштина дова теовен муъминија. Соске ко ахирети наштите ове радосно, те веселинету, кефлија, а бизо те зарадине
о дженнети. Еке агар джемати муслимин. Келге, пиле, радуингепе. Амари дова, ко Рамазан иленге, ја Рабби. Радуинлен ко ахиретида. Агар доли којнела е верниконге, о Курани одолеске аламенге, о Курани акаба ахляко си кавеламен, се остало на не Куране стар, кобор да те овеко право, соске сарка судине, ка судинел петуке, Иса алейхиссалам вакерга. Сарка судине, ка судинел петуке, соваляните халова, те си ансине оштро према омануш, одевелда ко судно диве према туте ка поставинел пе оштро. Али те ковлилян према омануша, одевел ка вакерел мандар по рахметчи алисијан, меда авдиве ковло ка постапинав према туте. Еке Олаф и Иса алейхиссалам е скоро сарка судине ка судинел петуке. Аменда, акале грешникон, амаре пралеј. Ола и насвале. Она свале авенаки болница. О джамие. О медресе. О текие. Та не и болница. Одоте караке алкохоличари. Славинге нова година. Келге ки музика. Бистерге Аллахе. Али авдиве и Рамазани. О удара свакој екески си правде. О девел дикен. На лелямари душа. Панда муклеамен ки ака е дуњаја. Со значнила одова. Аджи керела амен. Аджи керела амен. Те кајна амен. Те рода опрост таро гревја. Хем кусуира со керена. Дикен. Дикен акава хадис шериф. Само тоа ракавли. Пренесинела петаро Ебу Муса ел-Еш'ари радијаллаху ан. Кајо пегамбери саллаллаху алейхи ве селем вакирга. Кој грешинга диве се скоро одевел певаста башо опрост правела леске ракјакоро. Демек диве се скоро бути кергјан, бути кериндор, ди саве гревја да кергјан. Па диве се скоро те грешингјан, алоли каранлыко, одевел више правела певаста, аджи керелато, те делту опрост. Торо и само те роде. Кој диве се скоро ка грешинел, ракјакоро, ве опростескере васта, одевел олеске ка правел. Хем наставинела о хадиси. А кој ракјакоро ка грешинел, ракјакоро ѓунахи ка керел, одевел диве се скоро опростескере васта леске ка пружинел. Субханаллах, ко бори милостиво, амаро Раббул Алемин. Ко бори милостиво, амаро Господари. Сарва керга е пейгамбереске. Ко мираджи. Еј, Мухаммед Мустафа, зарем наджанеа? Мо милост накавѓа ми казна. Посига те каресел тумен мо милост. Харинела, каснинела ми казна. Субханаллах. Кој си Аллах джелле шануху, еј джемати муслимин. Кој грешинела диве се скоро, одевел правела пе опростескере васта ракјакоро, а кој грешинела ракјакоро, одевел правела пе опростескере васта диве се скоро. Хем агар одевел постапинела, джикоте окам наитлола таро запад.
Джанена амару мангло пейгамбери саллаллаху алейхи ве селлем бакергя киямете скоро ишарети си ке да окам ка бијангјовел тарозапад. Тега ни одевел више теуба никас кери кабулина не текерел. Кој кај тано одо тека ачо. Али коакава хадис шериф Расули Зишан алейхи салату вассалам дела мен хабери. Кај Аллах Теала агар постапинела свако диве хемрат, джикоте окам на иклела тарозапад. Па соа джикераја. Соске дозволинаја о калби интензивно грешибаја те калол ем више те на овел туко колин осет кај грешингјан. На халату јан замопрал. На переја никак пишмани. Ројба више на ете авел туке соске кергјум кешкем те на керав. А кавате кергјан джан о калби муловише туте. Ту Хазрети Иса ибни Мериеме да англитутете дике сарваздела муле мануше, веруин то калби никад на не те дживда керел. Соске пишманлыко тар о собствена гюнахја на осетинаја више коакава ахил заман. О дерсија калеске си, о Рамазанија калеске си, о долеске да иклилем коакала дерсија. Те шај о колинака на те пазина. О калбите аракатари одеја кали перда. Аман джемати муслимин, со повише естагфируллах, хем те труди намен, од овате овел сакал бестар више, Андреј Јанза те джангава. Билямо пейгамбери алейхи селам препоручинела ке да читине на Курани или ровен, те нашти ровена, керен демек ровена. Таклит керен, имитација керен. После од ова, вактеа ка појавинел тахкик, чаче од ова халика осетине. Па аменда и теуба, те на осетинаја ко колин, сигар, посигате. Естагфирулла, вакерем глумин. Аман ја Рабби, естагфирулла, те шај похор те джалодова естагфирулла, те ресел джиакате. А кате нешто те овел, таклит кер. Те нашти ровеа, кер те пене ровеа. Пейгамберес кер хадисе стара каваси. А кавате на кергем, Allah rahmet eylesin o kalbi nakle dünyaya. Tuğa çovcib. Diken o prvo hadisi şerifi so manglum te okuynak tumek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ademes kere çave greşinena. Tamam. Ама машкаро о грешник ја најшукар тано од ова соперела пишмани хем родела теуба. Обратинела пепе господареске, родиндор афи, макфирети опрости. Машкаро грешник ја да и си најшукар грешнико. А од ова и тано о мануш со осетинѓа и јанза, пишманлыко, хем обратинела пе ко подстворители, родин дорле старопрост. Дуито хадис шериф, кој ратутно дерси, пейгамбери саллаллаху алейхи ве селлем акирала, понекад десинела пе, управно калби je kalipa te učara. Pa me odovadive ili me kodive sheldrom estagfirullah vakera. Джемат, джанаја кај о пейгамбеира тане безгрешна, масум, ола ѓунах ја накерена, ленде и си само хатае, кусуира.
одевел намерно дова ленге денге допуштинга. Те си кавјол кај олата не саал де мануша. Те накерален девеля. Сарсо керге о христијања према Иса ибн Мерјем, алейхиссалату вассалам. O pejgamberina na nelen grevija. Muhammed alejselam, iako tano masum, bezgrešno, sa peygamberi, sepak kodive rodinga sheldrom Allah estar, estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Afiker devla, oprostin ya Rabbi. Zamislin kobor amen и си амен потреба, таро е стакфирулла. Тео безгрешно, инсани камил, шелдром кодиве е стакфируллах вакерела, ја амен гюнах кјајра, со сием изложиме константно разна категорија гюнах ја текера. Кобор амаро калби си жедно башо е стакфируллах. Те споредина само хари тефеккюри кериндор, размислиндор. Кала хадис шериф ме истражингум похор хари, се о хадиси агар пошминала, понекад упрал мо калби перела јек перда. Понекад упрал мо калби перела перда. Кој ва керела? Мухаммед алейхиссалам. И ме истражингум сави перда, ака на упрало пейгамбери перела. Дикен соараклю. Пейгамберескери перда, тане лескере чаве, унукја, ромња, дунјалычко барвалипа обавезе премалокер, те анел гда е фамилијаке. Па акала керут не обавезе понекад занесинена е пейгамбере, со ке да касетинел пекај, која акала обавезе, пиштергја пехари, дујраргја пехари, одмава керла, естағфируллах, шелдром кодиве. Ей джемати муслимин, ја амен, кобор и си амен потреба. Кобор амен и си амен потреба, естағфируллах те вакера, тар амаре керут не обавезе, со лена амаро занес, хем бистраја, те сети на амен, која амаро створителием господари. Дике накана. Јектаро најлаче, најшуже, хадиси шерифја, баши теуба хем истикфари, ама, јас ке ира. Хајде, бисмилlah, споделено на дерси пандеги. Бисмилlah, ехли хизмет. Одерсите ресело дорика и совелен. Рамазанескери служба. Онлайн хизмет. Аскерлер. Шунена еджукелен. Олада хавкинена по хизмети керена. Отам медреса коро аракена. Секој пе хизмете а джемати муслимин. Туменге перела хизмети те улавен Аллахе скоро чачипа ки платформатаро Facebook онлайн хизмет. Бисмиллах, Аллаху екбер. Насмеинајате дозволина манушате на овелен хабери кај сијам колајш. Се киринела макаја ситуација соске на авена нотификација. Хајрецке те овел иншааллах. О трито хадис шериф вакер бјум бут интересно. Радуј нелама валлахи. Валлахи еке дикен најлачо, сата не лаче, али ака вас ек нешто посебно хадис шериф. Мотивири нела амен сар грешникја. Теро да опрост Аллах естар.
те извини на мен, амаре господареске. Ов највише заслужинела те извини на мен, леске. Пренесинела Енес бин Малик ради Аллаху ан. Кај о пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем вакерга. Кеда некој родела теуба, извининела пе Аллахеске. Аллах Теала одобор радуинела пе, билам повише таро мануш со ки пустина аракляпи на шавди дева. Сахих Бухари ки тема дават, Муслим ки тема теубе. Забели, значи сахих. Мутефекун алейх хадис, сарфатиха веродостојно. Коборо девел радуинела пе ке да е грешнико обратинела пе леске родиндор, афи, макфирети лестар те опростинел. Ке да е грешнико со огрешинја пе извининела пе Аллахеске пе створите леске. Одевел добором радуинела пе, а кава грешнико со сетинја пе, копо господари, хемпело пишмани, билам повише таромануш со ки пустина аракля пи нашавди дева. Джанена со значинена акалалафја, ки пустина аракля пи нашавди дева? Джемат. Ки пустина те пудинја балвал ту на джанеа то дром. Котара елен кај гелентки. Али и дева, ки пустина джанела по дром, се ој джанела кајтане о извоира пањескеда. Ки пустина те нашляти дева, джанеа со значинела. Ја камере, таро до јек. Кана нашляти дева ки пустина, осудимосијан, таро трушали пе жедно темере. А ке да оманушка аракел пи дева, значинела е и ранга пеле скоро живот. Курта ринга, кова радост од ова. Аллаху екбер, ништо ки дуњаја наштира дујнела ту кобор ки пустината ја ракети дева. Одевел, а калестар да повише радујнела пе ке да огрешнико обратинела пелеске те убаја. Одолеске нијек тумендар матева керела ве дали одевел манге ко опростинел. Сарна, соскете на, особено од олаква ля, со джана ко машине пиплата, сарлена одор инвестиринена. Те моли намен акава Рамазани ленге. Буд бари штета, а не на песке. А мен мрзинаја шај одоле манушенама грешинаја. Насием ки ленгери кожа. Те джана соске ово до те инвестиринела. Белки лески и паро. Белким ов пелоко канџе. Нефсескем шејтанески. Белким ховавдило. Уло зависникота рогјунаин. Па мабатерин летуда. Те пробина, те спасинале. Ама ходжа ефенди овна шунела амен. Обратињанто ко Аллах Джелешанову кој дела решение баш од свако проблеми. Упутин дова, те пралечке. Ко Аллах Теала. Кадике о Аллах Теала као да зивинел петуке. Удоу истеджиб лекум вакерла. Керен дова ме као да зивинама туменге. Аллах Теала ние кескере васта чучена не те мутел. Те кера дова. Амаре праленге со огрешинена пе. Па о Аллах да ка аракел амен, те на огрешина амен, коркори амен. Дик, пренесинела петаро Абдуллах ибни Омер радијаллаху анхума, кај о пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем вакерга, са джикоте мануш на пашлола комери баскоро ја тако, Аллах Теала и теуба лескери мангела те прифатинел. Тирмизи дават ибни Маџе тема зухт. Забележинги Аллаху хадис шериф. Аллах Теала мангела те опростинеле грешниконге.
Джикоте олана пашлјона комери баскоро ја тако. Више пашлилян джанеа кај камере, кате теуба текере, сар фараонескери теуба ке да дикляо пања више перена, о Муса алейхиселам куртарингја пеикилоко селамети, ова чилоко сред море више о пања тасавенале, ова кергја ме веруинава ко девел Муса скоро, хем Харуне скоро. Тегани, чип пердили килескери чип, келиме-и шехадети те напрем. Соске, ке да веч мануш кадикел померибе, о пишманлык, о фајда леске нанела. Тегани, те убеда, истигфарда, корист, сајбијаске нанела. Аллах Теала те аракеламен, те напера ки ситуација ки постеля па те обрати на мен аман ја раби, јо ги ти бити више. Завршин ја уѓа. Аллах коросун. Tikena ka hadis şerif akana. Odevil sova kerga. Ей Адеме скоро чаво. Са джикоте обратинеату манге доваја. Хем джикоте иситу нада кај ка опростинавтуке. Соида те кере. Кобор баро грево да те кере. Ме одова ка опростинавтуке. Hadis куција кала. Ей Адеме скоро чаво. Те гревја о небесјада те учарен, те родингјан опрост ме палем ка опростинавтуке. Дикен говори милостиво амаро Господари. Аллаху екбер. Соаджи кераја естагфируллах те навакера. Тела те спие естагфируллах, естагфируллах, естагфируллах те навакера. Куаја ки џамија, пред те почминело дерси, пред те почминело и теравија, естагфируллах, естагфируллах, естагфируллах. Ей Адеме скоро чаво, те ирангјанту ки манде, ко судно диве. Пердо гревеонцар те пене и дуњаја, пиравеа кото думо, те на кергјан манге ортаков ширк. Хава совлик коморо барибе, мека доджаравту опростеа. Пенела Аллах джеллешануху, о хадиси шерифи, Тирмизи, Ахмед ибн Хамбел, ко Муснед. Забележин ги. Џемати муслимин. Кед некој мангела пишманите перел, хем теуба те керел, валяни дисаве буќа те пазинел. Дисаве шартија, отам те андавел. Мангеате кајнето, тамам, прво шарти. Чинав. Суске мангеате обратинето, кото Господари, те извининето лески. Чинав. Дујрарту одолестар. Дојдо, дик кобор шај, о пишманлык о китуте, одеја јанза, джангавла. Трито, родиндор опрост Аллахестар, китеуба, которо извинување те створителески. Трудинту, те воздржинето, те наирането ко гюнај. И си ек хадис шериф, ек мануш родингја опрост. Издржингја, палем гело грешингја, па родингја опрост. Аллах Теала опростингја. Палем издржингја, мукляпе палем. Грешингја, Аллах Теала стар палем опрост родингја, о Аллах вакергја дикене и мелајкја. Кава сетингја пека и силе девел, и силе Господари,
джанела кај ко осудинавле, джанела кај шајте казнинавле, а джанела кај шајте опростинавдалеске, себе писо на бистергјама ман, ме палем опростинавалеске. Са герте кергјада о Аллах Теала, леске вакерела, ме леске опростингјум, триндром, а кана сом ангела да нека керел. Као хадис шериф да иси. Као хадис шериф на дозволинела никаске гунаја те керел, на дела лиценца гунаја те керел, на насочинела мен ко одова, на лелям дозвола гунаја, него укажинела ко бори милостиво, амаро девел вакерела имам Невеви ко шерх акале хадисе скоро, иначе хадистано сахих. А те грешин гјампа, да јеке манушеске и сипан да јек шарти. Валяните джако од ова мануш, ем то родале старадалдако. Те извини на мене манушеске да. Халем то хако. Опрости ме. Тебе кер халали од ова значење. Ама мате овел од ова махинално само му е стареј брат, му прав кермање халали, кермање, од ова халали уло леле. На. Кеда Ибни Аббас радијаллаху ан дикла еке махинално кер халали, сиклиле скир чипко халали, ова керге ажгер. Нашти ништо керава халали со одевел кергеле харами. Кова баркаша чула, па со одва махинално, кер халали му прав, од ова халали валяни и мускулатура, тартомуј те променинел, те изразине опишманлы кој му извинување према манушкаске огрешин јанту. Кас коровоги паглян, кас лажарган, кас поврединган, те изразине чачутни емоција им те вакере, леле, мо прасо кергун, извини, ама бут извини. А кавај халаллык. Мо прал кер халали, со ја кава кер халали. Нашти керава халали од ова со одевел кергеле харам. Јака на амен, халаллыко кеда родаја, валяните ова, искрена, понизна, а од јарик, те на кергјаменге, халали. Лескери бути. Туторо кергјан. Иса алейхиссалам сова кергја, кој сар судинелас, агар ка судинелпе, леске. Ов гело оштро, о судингјато, на денгјато ке халалуко, одевел да ко судно диве, тамам, сар постапингјан авдиве, медасиум туја оштро, јеке букјаке со кергјан, миля пучи бака на капучавто. Нека мислине од ова со вакерна, ме никад халали леске на керава, мава керагар, соске агар, Кур'ан агар насикавела мен, Мухаммед алейхиссалам стракава насиклилем, јок агар. А око леске, со гелоти извини нелпе, Аллах Теала кава керел, себе писо понижин јант, себе писо тупо муклян, мандар наштиовеа помилостиво, сар ту постапингјан, авдиве меда туја, ка постапинав ковлесте. Одолеске, акала халаллык ја машкара менде, и силе будбаро значај кој ислам, али и силе прописија да шартија да, на махинално чибјатар, бизо чувство андрал, бизи нисави емоција, керманге халали. Сар од ова, сарсијан управ? Од ова сарсијан управ, уло махинално. Ај джавакер неске нашиум шукар, фалине на манге паре. Баркаш кажу. Епа нали пушан сарсиум? Интересинела то мохали, сари мохали, а ке вакер гум туке, бојрум. Диклен, кај насијам искрена ке да пучаја сарсијан мопро. Сарсијан, бизи емоција. Махинално, ти чип вакерела, то калби, ти годи, то фикири од те на не. Чаш, мопро, сар то хали, сарсијан, а кава вавер пучи беси. O halallık o da gel. Ker halali. Našti kerava halali o dova so deveo ker gele haram. To ponaša isi haram. Agar nađala.
али емоција те изразина, хас пишманлыко те извини намен, со скеваљани околе скоро калби те санирина. Диксова керена баре мутасаввуфја. И Каба те рушинеси полокесте него о калби и еке мануше скоро. Без разлика муслимани или кафири си. На не врска, абли и кафири пало и ња беш сложане ја со овој. Мени не напео буке, ака на кава ке рафтуминги. И Каба те рушињан палемка саниринала кацидинала, ама о калби те рушињан ма истори на не те саниринел пе о калби. Корајва керела и поговорка кырма инсанын калбини јападжак устаси јоктур мапхак мануше скоро калби на не пирно кој шај керелале. Пирно ма истори. А таа стара кусури никаске. Кој кај гело со кергја. Агар увредина ја о калби. Дикен, иек диве, Шех Абдулкадир Гейлани, каддасаллах сирру, пе учени концар, пе талебенцар, насочингја пе џума намазка кылдинга. Джаиндор, Англиленде иек мато манушиклола. Лера пишиша. Ей, Абдулкадир пиштинга. Ученик ја кеда дикле, машкарпест, дик бе депсази, англо Аллахе скоро дости евлияуллах. Саво понашај саво едепи и силе, те му кен пе палнесте, Абдулкадир вакерга. А човен? Лачиле. Омато пале. Ей, Абдулкадир! Шайли! Abdülkadir Geylani barkaç açıldı. Penge şay. Omato. Abdülkadir. Sopenea şayli. Abdülkadir Geylani vakir ya. Vallahi şay. Ey Abdülkadir. Şayli. Abdülkadir Geylani počungjate rove. Бау! Ти на ангелеске репре, така ти на синеле копре, пелотеле, ки сеџда, шај, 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 почунgjate ровел. Уморидија ваздингене, ше ефенди соло. Пригостинен акале мануше, нангјаренле, парваренле, освестиненле, керенлеске сајгија, икрам керенлеске. Sova kerga tuke ya Abdülkadir. Kerga şunen hemlen godi digena kama. Prvo drom kedava kerga ey Abdülkadir şayli. Biçalgamange poraka. Pepuçivaya. Mesiumakana pijanica. Dik mohali matilum. Odevel şayli mangete oprostinel. Meva kergum şay. Дујто пучива ке дава керга. Ей Абдулкадир, сопенеа шайли. Ме вакергун валлахи шай. А офтегани бичалгаманге порака. А шайли одевелте вазделма китиридже дереджа. Евлија улан. Шайли ме да евлијате ова. Одевел шайли ваздела ми дереджа, ха? Abdülkadir vakerga vallahi o da da şay. Trito drom keda vakerga Abdülkadir şayli posvingum terovak soske biçalga mangya kaya poraka. A şayli tutte anel tu akana komo hali tu pijanica taj sa te ove. Posvingum terovak vakergum vallahi şay, vallahi şay, vallahi şay. Onda mavaket dika kana sosyum. Avdivet teraviya kıldingum. Oruçi kergum, Kur'an okuyungum, zikiri kergum, maşallah memu'minisium. İblise starvaljani goditela. Ovda koakava naslonин јапе, сигурно сине, овда ибадети керга. Али шайли, шай, İblis halay tepna. Ey Abdülkadir Geylani,
Шали тудате хај тепна па комора хали тудате аве, шај. Онда ма астар кусури грешникоске. Пейгамбере скоро хадис шериф сијакава. Кој некаска ладжа керел, себе пиле скоро кусури или грево. Валлахи одевел на лела лескери душа джикоте од ова инсани о исто грево на керела. Бојру макана ладжа кер некаски джамија, кој со авдиве кергја, кој со оковадиве кергја, кој англедер трин масе кергја, кој по живото сарна кавја. Секој песке. Свако бакро пепре старка ове умната. Амен, амен те дикаме. На ислам какијак, царва кергја Иса пейгамбер, Камаро Кардаши, него и греда англо-амарија ќе те дика. Ќе агер джемати муслимин, ерат да алем ко јек дерсе скоро крајо, мада и си панда тева керав. Дали тева керав? Те на удолговлечина. Пишинен те манглен, ка наставина те на манглен, те чинава, ка те па ваверном, иншаллах, ка наставина, ки амари тема. Сине пучиба да бистергјум, кај бележињумо пучиба, ерат гело пучиба. Емра Хасан, фенела Вачар баба, о емири вакирла вакер, Ганга Рама Садику вакирла шај лаче, наставин ходжа, кој вакирла? Ач, буд сигателја вакер, шаве шамарке, на неја, кава си насиха. Вакер, те вакера, ајде, вакера, зехра, и зехра, мири халалица, аканака вакера. Аканака вакера. Пейгамбер саллаллаху алейхи ве селлем со вакерга, акаја си е кыса. Кыса, ек случкатаро англуне кустика, мануша со живинге уприпхув. Пейгамбер алейхи селам вакерла, пренесинела цар хадис шериф. Сахихта, но? Сине ек мануш со мударга ења вардешу ења дженен. Добром грешнико. Катили мануш. Али ковлилоле скоро калби дик. Ковлилоле скоро калби ко дола берша дисаве. Шунга ек алим улема мануши си гело джилесте хем пучла. Одевел манге као простинелни ме мударгјум ења вардешу ења мануше. Со сарна дарандилан Аллах естар. Ту баре гюнах ја кергјан. Ту сијан грешникове мануша. Критики упатинја. Ки крајкава кергја. Саво опрос тука стараджи кереа. Туке опрос на не. Мануш да кыздинја. Уприпесте контрола наштине и кергја. И калгја и чурик вакерга барем туо шелтов, а кале алиме да му дарѓа. Али и јан за керела ака на бутијанда. Бре, кешкем те на керавсине, сода ме на воздржин гјумма пенела, шунгја вавер танесте, вавер ходжа, вавер алими, си гело лесте, абе, алим ефенди, ме мудар гјум манушен, манге опрости сили, ака да сине арифи билла. Аллах е скоро дости, евлияуллах. Вакерга, аджбе мочао вакерга. Кова гюнахи Аллах Теала нанете опростинеле. Ту само обратин ту леске искрено. Роде теуба. Амен ки надасијам кај амаро господари као простинел, се лескери, жалси, побари, поси гресела, него лескери казна. Мануш да родингја
годи со текерел. Alim manuş vakerge. Duyrar tu lošno manuşendar, bilače manuşendar, tarodova društvo, tarodova tan, tarodova mileti. Selim tu kotan, kaj si šukar muslimanja, mu'minja, lencar ki družba, ka počmine kodini te ave, koji mani te ave. O manuş da koje kvaš drom umerela. Hulile cennete skere meleke. Sidenale prema o cenneti. Hulile cehenneme skere da meleke. Sidenale penena nanana akva bu temanuşen mudarga. Si cehennemliya. Yok vakir yok ola meleke. Akva tev bakirga. Allah Teala biçarela haberciye. Maşkarakala duy grupe meleke. Hem penela gel. Merinenot hana. Котеитано попаше акава мануш. Дали си попаше джикотхан коте иси му'миня или котхан котеитанео зулумкаира огрешнике. Кеда мерингео мелаика ов попаше будхари попаше иклола премал оверникја. Allah Teala odlučinila onda çivenle ko cenneti. Znači, cemaati müslimin o bereketi mu'minen gere tanestar blagotvorno delunja upravo grešnicoda. A kao vasi delil, dokaz baš o teberruk. Ja, sahih hadis si akava. Se duj grupe melejkale. Кој одлучинја лескоро акибети кај кажал лескоро крајо соковел од хана гунахкарен гере или муъминен гере. Онда од хана муъминен гере тане просветлиме, нурландиме, берекетлиме, теберруко. Ака васи доказ башо светат хана. Билам амен употреби најален. Ај мате вакера, после кален песке здраво за готово. И ексъри нека чол манге, кет кавело време, как прда. И бомба. Акале хадисе. Јавер хадис шериф да иси, пенела о пейгамбери саллаллаху алейхи ве селлем, Yekmanu şanglal ko Allah Celle Şanuhu iklilo, dik poneka to peygamberi aleyhisselam agar kerala fi iklilo avalani te iklilo kosunlu diyor. Neyse akavasi o stili Hazreti Peygamber'en göre. O da tena girdinaya soskya agar olala fikerge. Yekmanu şanglo devel iklilo perdo günahya. O günahya doboron sine kedimeleske tepene planine dikera. Sa planina günahya, planina günahya, planina günahya. Andre niyet sevapina ne? O manuške da dikla sape grevja, mazum je čilo, džanela po kraju sokove. Yek tužno, yek topinga pe anglalko Allah Teala, sa günahya anglileste. Tegani Allah Teala vakirga, leysile yek şucu ameli. Niye o melaike da dikle? Niye o manuş da canela? Savo şucu ameli sa perde günahya. Na. Me canava ke da of pişmanlık o osetinga hem vakirga ya Rabbi ve te oprosti ne manga akava sokerga. Akava teube sokerga hem pişmanlık o osetinga avdive prifatinavale sakala planine kedime günahendar oprostinavaleske çivelle ko cenneti. Sahih hadis cemaati müslümin. Digen Allah Teala kobortano merhametçiya karşı o grešnikja. Amen inşallah. Te nastavina i lekcija tela. Eratutni lekcija soy. Ramazan şerif daim amariçip estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah devakero.
Oprostin mange ya Rabbi. Afiker mange ya Rabbi. Izvini namama tuke ya Rabbi. Sokergjum grevja, greške, hem kusujra prema tute, hem to zakoni. A te grešingeme manушенге, те ќе да храброст, hem te ja lično muršikane, te izvini namen, akavai manушипе, akava sikaveламен о Курани, akavai o terbiye İslam'e skoro, akavai o sünnetiye peygambere skoro. Keraya Allahi başo sünneti si akava cemaati muslimin, te namuka peygambereskeri praksa, te kera teuba başa mare grevija, hem te cida istikfar, ko te spije estağfirullah, estağfirullah. İnşallah akava kavelamenge virdi cemaati muslimin, reslam ko krajo pandajeke derseja, inşallah, taj sana džanava dali te ovelamen dersi, te kerari pauza. Açka dika inşallah. Mukavatumen Allah eski ko emaneti vakerindor fi emanillah. Loki Ramazan eskeri rat ne koyultumen. Esselamu alaikum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu tari Romani İslamsko škola cemaati muslimin.